Федеральный стандарттар хоостыра хазнадағы школаларда пасха хазнаның ікінҷі тілі ӱгредіг программазына кирілче. Хакас гимназиязының ӱгренҷілері англия тіліне хоза немец алай хыдат тілін ӱгрен сыхтылар. Че кӧбізінің хайиин хыдат тілі тартхан, анзы тиктең нимес, Россия паза Хыдат аразында палғалыс чылдаң чылға тіп одырча. Тіл пілчеткен кізілерге кирексініс ӧсче. Национальный гимназиядаң Хыдатсар ӱгренерге ікі кізі парыбысхан. Пу даа оолах-хызыҷахтар андағ сағыс пӧгінең иероглифтерні ӱгреніп пастабыстылар. Оларны пазар ӧӧн правилаларнаң олғаннарны чиит ӱгретчі Алёна Космачева таныстыр салған. Сағам олар изен-мин тілезіп, постаңар кӧп нимес чоохтап пілчелер. Китай тілін пастағызына ӱгретчебіс. Алты класстар паза тоғыс класстар прайзы чӧрчелер. А пасха класстарға пиргебіс анкеталар. И іҷе-пабалар таллап алғаннар. И чӧрерге палалар кӧп полғаннар. Наа учитель килген, Космачева Алёна Сергеевна, хызыл дипломнығ, Новосибирскте тоостыр, тіл мағат пілче. Ізенчебіс, что палалар пу тілге тартынарлар. Позы ол ачых чарых кізі, пілдірче уроктарға чӧргенде, что ол тіл пілче и палаларнаң чоохтапча. Амды ол алтынҷы, тоғызынҷы паза 10-ҷы класстарда уроктар иртірче. Улуғларына неделяда 2 час кӧріл парған, алтынҷы класстағыларға 1 часха асхынах. Пасхазына тізең, хыдат тілі факультатив оңдайынаң апарылча. Олар иероглифтернең ойын паза танысчалар. Хыдат тілінің чооғы чахсы сыхчатхан ӱгренҷілерге маңат паалар турғызылча. Четвертьті чахсы тоозар ӱчӱн кӱстенерге кирек. Мынаңар пірезі арса хыдат тілінең ЕГЭ тударға тимде полар. Пу чылда ол хазна сыныхтағларының списогына пастағызына киріл парған. Просто